Martino! Odio la chiesa, ma sono cristiano. Prima di essere un vero italiano, cerca di essere un cristiano. Lo trovano sempre gli applausi, applausi. sostenere gli studenti che volevano magari andare a arbitrare le partite il weekend e prendersi un soldo. Meglio che vi concentrate su altre cose. Vai a rimbalzo. Sul 7, sul 7. Però dopo. Dopo la serie di ritirata. Ma no era basso zero. Esato. Dai!